Tere varahommikust. Tere hommik. Mis kell on? Numbrid ei näita. 4:45 on siis reede hommik. Vaata selle mehe nägu, ta on veel nagu uni on silmas. 2 tundi maganud. Mõtles, et tuleb ööseks bussi magama, aga ei jõudnud. Täna lähmegi Taugapilsi. Semipro võistlused, Parkla drift, kõik värgid. Meil on hübriidtiim koos. Hübriidtiim, taga on BMW, bussile pandud Karl Drift. Uksed on kinni. Uksed on kinni, ma just jõudsin. Siis läheme 2 tiimiga nüüd nii-öelda, siis Karl Drift ja Vampiro ja vähendatud koosseisus. Karel on ise kuskil puhkamas ja meie lähme Taugapilsi. Guten Morgen, my friend. Ja kell ongi 5. Ja me oleme kohal. Te olete nii õnnelikud, mulle meeldib. Me oleme nii õnnelikud, et inimesed nii toredad ja head. Hommikul vara. Mis seiklused olid siis hommikul? Tahad rääkida? Vaat seda. Tegelikult sellega ei kaasne mingit lugu, aga et põnev oleks, võib-olla alles tuleb see lugu. Aga visakama kodinad peale, kell on 5, me peaks startima. Mis kell me trenni peame tegema juba? Ja mitu kilomeetrit? 16.50 on vaja sõita juba. 16.50 me peame rajal olema 600 kilomeetri kaugusel Tallinnast. Selleks on olema tehtud koosolek, tehniline maja püsti. Võt, läheb kiireks. Tõud kaamerat hoidma. Mu Cloudixi lahti. Kasuta QR-koodi. Ja nüüd. Kuradi bussi võtta Winni enne. Nii kaugele pannud. Mööda on sõitnud. Mööda, Oogari. Money. Noh, värskid pirukad. No soojad. Soojad, just tulid hästi. Jaa. Oba. Nii ilus on siin kõik praegu. Mulle ka jätkub. Ma vaatab iha pirukad, mis on niimoodi, et opa siin. Yes. Tadaa! No paned viimase piirini või? Tahaks panna, aga kurat tuleb lukku kogu aeg. Teeb gripi ära või tee kõik korraga. Eelmine kord vist jäi 100 liitrit puudu. No nägite, millise värske valge iluduse seelga mind on lastud. See ei olegi Vaagrupi auto, see on Toyota ja mina viskasin siia OBD11 külge ja mõtlesin, et vaatan, mis sellega teha saab. Kas te teadsite, et OBD11 saab väga paljude uute automudelitega kasutada ja kohe vaatame, mis Toyotal on siin. See on Toyota Corolla Cross Hybrid. Auto ei käi, külma tuleb. Siin on one-click äpid. OBD11-ga saab siis igasuguseid seadistusi teha ühe nupu vajutusega. Vaatame veel, mis siin on. Manual, coming home lights. Saad sisse või välja lühitada. Parking lights with warning, open door. Igasugused asju. Security, et ühe nupu vajutuse või keeramisega tuleb ainult juhi uks lahti. See on siuke USA stiilis värk. Automaatne kojamees, kui tagurpidi käigu paned sisse. Huvitav, kes nii uuel pillil veakoodega on või? Mis see siis on? 48 000 on sõitnud. Auto ei käi, rool käib. Päris naljakas. Pole üldse ainult nii uute autodega. 10 viga on tutikal pillil. Vaatame. ABS, brake system viga. Steering angle sensor. Tagumise kaamera viga. Instrument cluster, lost communication. Igasugused vead on. Aga samas kõik töötab ja auto ei vingu. Väga huvitav. Kui teie tahate enda autosid ka kontrollida OBD11-ga, siis all on lingid. Kasutage kindlasti sooduskoodi Vampiro ja kodulehelt saate näha, milliste autodega mida täpselt teha saab, et ei ostaks siis liiga vana auto jaoks seda või sellise auto jaoks, millele see sobi. Vaadake kindlasti üle ja saate alati näha, kui mootor tuli läheb põlema, mis värk on. Onu, mis värk on?
magasin mina siis ja siis tegime peatuse, et terminalist veel kütust peale tõmmata ja nüüd tuleb välja, et buss lekib räigelt õli. Ehk siis me oleme täpselt piiri peale jõudnud, tundub, et mingisugune toru vajab ka pingutamist. Nii et seiklused juba algavad, Magus pidi juba tunke selga lükkama, sukeldub sinna bussi alla siis. Me mõtlesime, et me tõmbame terminalis veel paagi ääreni täis igaks juhuks, et siis ei pea seal lankima. Ja nüüd hoopis vaatasime korra sinna alla ja vaatasime, et oi, seal on siuke õlisadu. We have arrived Maugapil. Mis me hakkasime 5 läksime sõitma ja kell on 1 ja oleme kohal. Meil on 2 peale kokku 60 rehvis ja bussi ära mahutatud. See rada kulutab räigelt. Eks iga rehv võib arrestada 1 ring. Mõlemad saavad umbes 30 ringi maksimum. Regasin ära, auto läheb maha, panen boksi üles tehniline ja kohe trenni. Oh, kui ilus rehviriit meil siin on. See oleks nagu pood, nagu see oleks osta nagu. Loodan, et keegi ei tule ostma. Ja kuidas teile meeldib tänane ilm? Banderas? Juba on palav. Juba on palav. Super nice. Homme veel soem. Ja ilmateade lubab homseks 27 milli vihma. Mis asja? 27 milli. 27 milli 3 tunniga. 3 senti vihma lubatakse. Aga see on õhtul, loodame, et kvali on ära, selleks saaks on. Või siis poolega vali pealt või ma ei tea, mis siin juhtuma hakkab. Selleks saaks teist püsti kodu poole. Karl Drift on ka siis meil siin, ma ei tea, Vampiro külalisvõistleja täna. Asendusliige. Vampiro ja X-Car Drift. Karl Drift Takeover. Featuring. Mis tunne on? Väga palav on siin. See on su esimene välisvõistlus semiproos? Jah, on jah. Speakerile ei ole tulnud, tulid siia parkla aja peale. Muidugi. Vana striidi. Siin saabki õppida sõitma normaalselt ära ja siis saab mujal sõita. Car problem. Oota veel. On ikka head Boschi tööriistad. Mehed jautavad ennast ja kohe läheb treeniks. Esimene grupp on juba peal. Proovime ära, mis rada siis on. Ma olen seda kunagi striidi ajal sõitnud, semiprood ei ole sõitnud. Tundub isegi suht kiire sellise väikse raja kohta. Riiete selge panemine oli nii raske. Bussis on, ma ei tea, 40 kraadi sooja. Väljas kannatab veel olla. Mis tänane võitlusplaan on siis? Ma ei tea, tuleks alustuseks see rada paika saada. Pillid tunduvad tõesti päris kiired. Kuulsid üldselt kiired on. Ei no näha on, et tegelikult nagu gripi on palju. Aga asfaldil on 2 uut värsket lõiku juures, mis annab omakorda tervel rajale kiirust juurde. Eks ole näha. Ma arvan, et 2 kiid on siin. Tuleb peal hoida ja tuleb nurka ka peal hoida. Ja pigem joont ei olegi raske sõita. Pigem on siin see võluvits on need stiili ja änglipunktid. Lähme siis suure gripiga kohe peale, et ei hakka siin sussutama alguses, et autol peaks jõudu piisavalt olema ja ise peaks ka juba harjunud olema selle gripiga, nii et proovime kohe ja hästi. Let's go! Let's go!
uksel on väike lõbu sees, aga auto sülekarbi esiots on natukene lahti. Esimene set on tehtud, mitu ringi saime, 4 või? 4 ringi. Oh, palav on, autol on ka palav. Viimase ringi pealt maha tulles oli veetemp 107. Küll midagi nagu välja ei viskanud kuskilt, aga autol... See oli kontrolli all, ma ei tea palju. Ma ei teagi isegi, ma ei näe lõpuks, mis ta läks, aga koha peal seistes on juba mingi 55-56 ju. No see on ikka palju. No jah. Ühesõnaga, trenn oli tegelikult ju... Või kuidas ise raud jääb? Ma arvan, et oli okei. Esimene ring oli siuke fiiler, vaatasin, mis rada on. Natuke otsisin, kuhu sõitma, peab koonuste järgi ja need jooni on nii palju seal. Teine ring oli vist juba okei. Kolmas ring oli tandem, tegin jälitussõitu. Martin tegi jah, no ütleb nii, et tegi ikkagi juba chase run'i kohe esimene chase'i peal, ma arvan, et see oli väga okei. Ühe koha peal lasi natuke eest ära, aga võib-olla oli hea, et ära ta läks põgenema ka ja ta küpestas üle sellepärast. Seda läks spinni, et võib-olla läks nagu pahal. Viimane ring, siis ma sõitsin põhjagaasiga terve ringi, proovisin lihtsalt, no mitte terve ringi, aga nagu hoidsin nii palju peal, kui sain ja üritasin aru saada, mis auto teeb. Et lihtsalt olla targem selle koha pealt, kui palju saab nagu suruda. Põhimõtteliselt katsetasime muudatusi, et kuidas oleks, kui teistmoodi teha. Ei olnud parem. Kuidas auto kiirus tundub? Tundub okei, et siin on hästi raske hinnata, osad autod on vaiksed ja see parklarada on siuke, et noh, raske on aru saada kiirusest ja mõõta aeg on ka suht pointless, sest kahest kohast lõikad, siis see auto on juba oluliselt kiirem. Aga silma järgi on kõik okei, et ei ole probleemi. No, väga hea, siis varsti on teine trenn. Ma juba arvasin, et päev läbi oleks riided hakanud sellest võtma, aga teine trenn on veel. Vaatame, kus Karlil läks. Noh, driver, racing driver, kuidas sul läks? Okei oli. Täitsa okei oli. Natuke vist on meil etanooli vähe paagis. Ei ole päris 85, on mingi 79, et siis natuke kabju tõre, natuke vist oli grippi ka palju. Aga muidu on päris lahe. Tegelikult on äge rada ju. Tegelikult on äge rada ja saab mõnusalt vajutada. No äge, lähme varsti teise trenni ja vaatame, mis saab siis. Kuidas kokku võtame? No see rada on mõnus. Ma ütleks, et see on nagu väga nauditav rada. Väga palav on siuke viimane ring seal autos olles. Sa tunned, kuidas kõik kohad nagu tulitavad, põrand on nii kuum. Aga sõidud tuli head, tuli päris palju head ja tuli ka vahepeal ikkagi nagu libastumisi. Sõidud olid päris tipp-top ikka, kui võtta seda, et tulid kohale, hakkasid sõitma ja
tegelikult oli vaja nagu fine-tune'i teha sõitudega, mitte hakata seda, et kuidas sinna kasti saada või miks või milleks. Lihtsalt fine-tune tegelikult kogu aeg. Jah, ja proovisin ikka jälitada ka nii, et mõned nüansid on, mida ma nendaks õppima veel, et lukku ei sõidaks ja et õigel ajal gaasile läheks. Ma teen transitioni taga ära, jumala lähedal taga osale enam, mulle tundub vähemalt seest. Ja siis olen seal ja siis ootan ja siis vaatan, et ta läheb gaasile, ma olen ka gaasile. Ma ei tea, mis ma mõtlen vist, et ma sõidan läbidest või... Aga... Miks trennis on vaja teha head lähedust nagu chase car'ina? Sest ühe korra sõitsid ennast lukku ja nüüd viimane sõit täpselt teadsid, mida teha, et samas kohas mitte lukku sõita. Jumala ilusti oli näha kohe, hops, jalapidur, väike aeglustus, kõik oli jumala hea kohe. No väga head emotsioonid Daugavpils esimesest päevast, homme siis kvalifikatsioon, kus on väga-väga tihe konkurents, loodame, et läheb hästi. Väga edukas päev, ma võtan väga lühidalt kokku, väga edukas päev. Loodame, et see edu jätkub, sest viimasel ajal on olnud olukordi, et meil trennis ongi väga edukad päevad. Võistlused ei ole olnud nii edukad, et küll see ebaõnn peab lõppema. Jah, no pressure, lähme lihtsalt selle emotsiooniga edasi ja ongi kõik. Davai, homme näeme. Ütle 3 sõna Kagu raadiosse. Lahe ilm täna, kus vihm on 432. Ma Kagu raadiole kommentaari jaga. Ma kuulan Elmarit tavaliselt. Mida? Ma ei kuulnud, mis küsimus oli. 3 sõna Kagu raadiosse. Ma ei kuulnud küsimust. Ei, on üks sõna. Ei kuulnud. Nii, teine päev Daugavpilsis, ilm on ilus, vihma sajab. Ja tegelikult on väga soe veel ja kvali jaoks näitab thunderstormi. Miniskirt on, take my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya. Miniskirt on, take my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya. Miniskirt on. Cause I make rich look richer. Just save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Tehtud, kvali hakkab kohe pihta, tähendab 10 autot on veel vist minna. Ja mul tagaratas veits kõver, väike kontakt oli siin trennis, midagi hullu ei olnud, aga ikkagi lõi ära kohe. Ja ma juba vaikselt valmistun, ma ei tea, wish me luck! Raske oli, struggle oli. No, Anne see Inglise käest see vähe punkte, nagu staili eest. 40 kokku, aga joonepunktiga 35-40. No. Raske on peal hoida. Aga ma praegu siit, ma ei olnud vähe ääres, aga tundus, et sa hoidsid normaalselt peal. Jaa, aga nii kui ma korra lihtin, see hääl on selline, nagu kui end lihtsalt tuleks, tõstaks jala maha gaasilt. Me proovime, nüüd on nagu all punktid.
ma ei tea, kas see on nagu okei punktid või? see on okei. See on kuskil, ma arvan, in the middle. Nākamais Mārtiņa Ojeste mums ir trasē. Mazliet te bišķiņ biju izgājis no savas vietiņas ārā, skatāmies, kā Ojeste brauc. Nissan 370Z tomēr. Jā, pirms tam es tā kā nezināju, vai 350 vai 370, bet nu pagaidām gana labi Ojeste beidz savu distanci. Nu labi, Ojeste veic visu trasi. Banana. Buss teeb lõkka, lähme kaugemale. Vali on tehtud. Esimene ring nagu ikka Martinil parem, teine ring kehvem. Mõtlesin, et ma olen mingisugune Lauri Heinonen ja lähen võtan 99 punkti. Aga ütleme, et raske on selle pilliga lihtsalt full kuradi trottliga sõita nii, et sa jalapidurit ei hoia, sest see tahab minna lendu. Hoo peale. Taktika oli õige. Esimene kvall olid ju normaalsed punktid alla, et läheks prooviks teine ring. Me näeme ka, eks ju, saime punkte joone pealt 36 40-st. Et põhimõtteliselt 4 oli puudu ainult, et võtaks style'i ja commitmenti ja siis ühesõnaga änglit juurde. Aga tegelikult lõpuks oli see, et me kaotasime 6 joonepunkti ja teised asjad jäid samaks. Kuigi auto nagu hääled, kõik asjad olid teised, aga no ütleme nii, et raske on ikka sõita nagu full trottliga selle autoga. Ma ei tea, mul oleks veel mingit aeglasemat tihvrit vaja, siis saaks. Jah, see agressionit on hea nagu nõuda, et hoia rohkem peal, ja siis kerib hoo peale ka, et siis tuleb see ära ka händlida ja nii on. Keeruline. Tegelikult on okei kõik. Homme lähme siis tandemitesse. Jälitusi on tegelikult päris palju harjutatud ka siin ja nendega hakkab ka looma. Homme tuleb veel võtta lähemale ennast lihtsalt teha külmaks ja teha kõike, mida peab tegema. Fingers crossed ja let's go! Tuleb top 48, mitte top 32, kuna inimesed on nii kaugele vist tulnud ja ei ole mõtet neid koju saata, siis korraldajad lihtsalt otsustasid, et teeme top 48. Täna veel koosolek ja magama tuttu ja homme võistleme ja nii nagu läheb see Taugapilsi elu. No tere hommikust, tere lõunast. Pühapäev Taugapil siis täna siis Game Day võistlused. Saime ka teada tandemi puu. Minu esimene vastane Arlet Saar siit kuskilt. Teine vastane on Reino Kolk ilmselt. Kolmas on, seda ma ei tea. Yeah. Nii kaugele vaatanud, aga kohe lähme trenni. Ma vaatan, see on mingi kleeps tekkinud. Härra isiklikult pani. Oh. Kolm trennirengi tehtud ja kohe läheb tandemisse. Päris pikalt on oodatava ja kõik siin sõidavad. Top 48 on ikkagi suur puu. Mina siis enne teen eessõidu ja siis jälituse ja proovin ilusat joont sõita ja jälitada maks lähedusega. Ega muud ei olegi. Nii nagu trennis. Nii võidetakse tandemeid. Tuli ära!
esimene käed. esimene käes ja selle aasta teine tandemi võit üldse, aga see on nii-öelda sõiduga võit. Esimene oli ju tegelikult oli DB-d sellel vastasel. Nii et hakkame võtma, järgmist võtame järgmise Väänagaraaži venna Reino. Aga ei, Arlet on ka tuli selles mõttes, et sõitis täitsa ära ju ja püsis isegi enam-vähem sul järgi, noh, väike vahe oli sees, aga ikkagi oli sult lähedal. No väga hea, super. No aga lähme võtame siis järgmise. Nüüd peab top 32 ära võtame jälle 16 sõitu või 15 sõitu. Jah. Smile. Oi, mul pole ammu nii hästi läinud juba selleks hetkeks on väga-väga hästi läinud. Kahju, et Reinoga ei saanud lõpuni sõita, tal vedas esisillas midagi alt ja lihtsalt kukkus ratas potsti auto. Ma ei saanud isegi aru, ma pole näinud tal videot. Oil puruks ja värgid ja vihma tibutab ju. Oi. Nii, aga top 16 on käes. Top 16 on käes, jah. Martin tegi ikka gängstad ka reis, tuli sinna torni ette niimoodi, et vaatasin, seda küll kinni ei püüa reis. Ega see oli natuke endalik sketši. No, me peame roolivõimu tippima, ma ei ole üldse rahul sellega, aga siin raja peal kannatab sõita. Üli hea, nüüd ma ei tea, kes vastane on. Malinovskis, sorry. Malinovskis, jah. Vaatame, peaks ta sõitu vaatama mingit igaks üks. Üleval juba Maarisega tegime. No igatahes mina olen rahul, et miinimumprogramm on täidetud juba. Nüüd tuleb ainult edasi minna.